Testing keyboard menggunakan alat yaitu keyboard test portable. Ini alatnya. Nah, sekarang kita hidupkan. Yuk kita tes ya. Jika bunyi berarti ya keyboardnya normal. Nah, oke. Nah, ini keyboard laptop ya. Jadi sebelum dipasang, sebelum diganti kita tes dulu. Takutnya udah dipasang keyboardnya error. Oke, sudah aman, siap dipasang ke laptopnya.